কাৰ্ডম নীলিমঞ্জৰং পিপি পিনিবেৰটা আৰু জুপনিকথা বিজেপি ৰাজ্যাৰিয়া সংগাতুম ৰং মংগয়ালং ৰাতামাই পিপেদপন কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিল এমএসি আং হৈকিলিক জি আপৰ নাংটি বখেত আজক বিজেপি ৰাজ্যাৰিয়া সংগাতুম আৰুনি ফাই থংকেপ আৰনি লাখা ক্ৰেট ৰক্সি সচেং ধেন্টা কনস্টিটুৱেন্সি আংকাং ৰং মংগে আহাৱাৰ খাইংটি মিনি ষ্টেডিয়াম পাথুৱা ক্লামালং ৰাতামাই পিপাদপন বাংস আমায়ালং কলম সিংটেৰন আহিন পেন্সি মাইচাৰি পন লাপেন আলুহি সিতামে পাচিনিপন Bangso Amayalong puthot BJP asong pen kacho toidun candidate sangpi kacherong pipi aphan Karbi Anglong Autonomous Council along Mesian pen keklem kedam dunji aphan Honorable Assam Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sarma kahumri along ongdong arat atum chetong dunsi aliracham pidun Lapenantar da BJP sarkar atumate sangpi kacherong pipi keklem kedam ke Mesian kethek ponlong ajok Congress asong along keklem kachepaduk naya bangphu akehai George rong hang lapen arisang huatum bang pharoi siratrok abang phuatum mena song che o si BJP asong along mate sangpi kacherong pipi along chingbe dunsi jakong horang pidun lapenan parta independent pen bang nerkep abang phuatum chepaung dun Bangso Amayalong aluhi sarpo aman pen Honorable Assam Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sarma chetong dun lapen lakhakre narkep Hauraghat MLA ake hai Dorsing ronghang lapen ex CEM Dr. Tuliram ronghang atum chetong dun Socheng dhenda constituency pen kachetoidun BJP a candidate kacherong pipi alang leke claim kedam amu rat atheng no chepaklang pon Lapen abarim CEM Dr. Tuliram ronghang sitami Karbi Anglong arlo BJP a sorkar kachari pen kaching thur amu lapen monsam wanlo son thak thaksi socheng dhenda constituency an sosi kaching thur ji aphan kacherong pipi aphan podumphul arjan along bot pira pahai veknang pupusi rat atheng no ningje pon Bangso Amayalong aluhi sarpo Honorable Assam Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sarma Rada Thingno Lamchak Chipikang Atengke Nogao Hojai Golaghat District Lutlepin Pendi Phuan Kileji aphan Mesian atowar Selam Ponpuk Pinpur mi Rongmong Vetu Langlokso Lapen Rongmong Vetu Bheloghat Kepaleji aphan towar Selam Ponbek Polapen Eco Sensitive Zone Tiger Project alam theke asap ta phere nangni nanglitum aphan nangpasung selo lapet Socheng dhenta arat aphan Don Suri Krehinia hem tunatum aphan puthot Orunodoi scheme pipon thu popusi Lamchak Chipitekang Lapen alang liphan pherang kia bitung atum lamthe karjudun ahut CM nangke thak dona tengke Karbia khemate Karbi Anglong aradatum akar inai article 244 a puthake Karbi Anglong Autonomous Council pen memorandum ki pitang lo lake central government atumsi sideng pon popusi than pachini teka Karbi Anglongৰ ৰাইজে সাহিত্য শাসন বিচাৰি আছে আৰু এইটো ক্ষেত্ৰত আমাৰ Karbi Anglong সাহিত্য শাসিত পৰিষদে প্ৰধানমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াকো স্মাৰক পত্ৰ দিছে আৰু বিষয়টো কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে বিবেচনা কৰিব অলপ পাহাৰৰ মাজেদি আজিটো ৰাস্তাৰ কথা ক'লে অলপ লগতে সাইড কৰচোন এতিয়ালৈকে একো নটিফিকেশন হোৱা নাই এতিয়ালৈকে কোনো একো নটিফিকেশন হোৱা নাই বিষয়টো সুপ্ৰিম কোৰ্টৰ বিচাৰাধীন হৈ আছে আৰু আমি আমাৰ কথা কৈছো যে ৰাইজৰ লগত কথা নপতাকৈ একো সিদ্ধান্ত ল'ব নালাগে পাহাৰৰ মাজেদি এইটো আমি ইয়াৰ পৰা ভিতৰ দি গলে আমি হাওৰাঘাট ওলাব পাৰিম মানে যেটো আমাৰ দবকা ডিফু হাইৱে আছে তাতে গৈ আমি ওলাব পাৰিম 40 কিলোমিটাৰ মান লাগিব এই ৰাস্তাটো এবাৰ আমি বনাম ex KPLT atum sodak pen pherang kyamai kepa Aruni phai thongkep arni ex KPLT duar bagori pen ar sigjik pen kidukki songkarbi arat aphan nangka chong thoi song trok atum aphan apharlo kacho jor apot ningduk lopusi jongpon Lapen song trok along klembang phuatum aphan joy joy pen police sai khiatum nonlom kangnang ponthuar eta putha Karbi Anglong Autonomous Council atum lapen Assam Gov atum law and order atum aphan ke khang pon abiret kopia potlo Athemon sam achatai along bangdet aphido anabang phu case ke phuatum aphan an case pavedet populam chak Assam Gov lapen central government penta lamdon along cheparai pontang det aphi non lapuson ki sung ke phothunang kokke Nilitum ning duklo lapen BJP party aphan ki non MSC election along ki cherap cheto dun thek thedet popusi ning kang samsi chepaklang pon Tarpung Mendor Singh Tokbi Karbi Anglong News Lapen Hilimian Harobing di Qatar nilirong lake nongtu dalamara ahok bet pili litu mangso presmet binangkok mate hangmangkok athela lo kedam tang September ciklu tarik biani litu nilirong kitialong pisikoti togam lo citok dep kana phi litu malam chak lo lapen tokte prang nang tuman chak lo nang tu mun sam aplang malong bang dep kan mate nang tu apha family phan nang piji ciklo jam pen 6000
Iklo yang soi haya nang pili bukan pini ani tadi tu soi haya ni soi total tak thekong ni. Keceng nomor ini kedam tang di tu apa nang cat lo nang tu executor tim tu pe aje bukan nang tu song drop tu kan gas kita orang tu kan nang tu kan gas nang public road lap itu nang tu. Tapi ni ani dah viral kan cedek pom lang. Tapi pon nang tu kan nang ni. Ni pan nang ni tahan ni korte pan nang cek tan hala tak kisum solat tha piso so tu. Dari people क्या संपा जुट पिटे खेते नंबर 2 इसलिए बांगा लालो इतुम पान के चाटू लो नाम तुम मौसम ना अलोंग बांगा फिजिकल ना के तो का नाम तुम पान होमोस्टी ड्रग लो नाम तुम पान कैंडिडेट ना पार्ट ऑफ तिपन तुम पान कैंडिडेट ना पार्ट ऑफ लो दे ना को नो का पार्ट ऑफ तुम पान के दो पानी होमोस्टी लो का बंकुलिया आके भाई आकसी कैंडिडेट ना मान है कार बितु का नन पुरु अराक ना बांगा राक ना चिथराक में ना tapi isi ki ceng nomor 3 bangke la pulon ni pudamnya bangke dasi itu ke dua bagori ex kiper tia hin pena bangke ni lipini la bangso chatai long peninge darlo nantune da ni tunke BJP sarkar bangke ningor de ape ning samse athe jongthui sarpi apo bino ahok pe balam bangke la ni darlo pini chatai lo ni tu dua bagori ex kiper ti ahin bangke nantune da ni tu BJP sarkar long ke ni tum chidon de khelo kusi pini bangso chatai long pe ni tum Lada, memang pelatih pilot, lapen itu non kita bilang, MIC kili kalau bangke, hospital bangke, ni jung pen pocot kali itu, ni isi biasa itu, asal long bangke itu non kita bangke, MIC long bangke itu cerasi, asal bangke itu cerah pun ini bangke itu ini lancak sih itu dua bangke ekspert yang ini, apa sih, kita tentang kecok kini itu antara kita bang, contoh itu lapor thang lama tu, template naik itu artikel full A, itu naik itu tiling fast cepat cek bangke yang long alok dulu. Tapi pon itu mana pacun tipe dia. Loren tipe aklam abang Loren Romudi kewani boleh itu kita tang angin tang tu ampen yang itu hindi kau kali lepas kerja song kali. Loren Romudi bangke wani boleh itu song ke seng kali. Kita dia mahang attack kepatek kali. PDC ke mahang attack kali. UPRA mahang attack kali. APHLC Congress aya song pen JOC puthot BJP asong along Chingbedun. Lakhakri Pomohamaya constituency arlo teke rongpi arong along lunsing teron a hemalong APHLC asong lapen Congress aya song atum amina asong ben JOC bang pharu isira inkoya abang phubang phiatum puthot BJP asong along chepa ogdun thu labang so phinon MSC kilik inkora troxy constituency mate BJP asong haipon vek liji lapen MSC nang haidek lo pulotang te hijun alang tami mesian alang mohamaya ara taphan awar sai pipon popusi lunsing teron pen ningjepon News Desk Report, Karbiang News. Dak non pini nili hemalong APHLC asong Congress ay asong kaddo kavi pen haroi sira ingkoy nanga join dun lo kasi ningarong pon claim dambo mahusita campaign dambo mahusita arong rong ke dam sita mutamti bangkoy bang thongkep la sonsi APHLC asong pen Congress asong pen mane nanga join dun do kasi ni tum isi ning chema thapon lo laning kan phong bong Dr. Tuliram Ronghang sir ani titop pen jitu sarkar gitu kam ke claim pi aning kang sam rada tum long lo asi non nil tum ning chite pon lang long ko throk ahmosi tanil tum Bharatiya Janata Party aparthi haipon labji chengsi ke ni lang piji pulo dak eclif fluoride area matidi lasi mesen na ringwell laing long ri an bang pipo lage towar bang lata kenang sot lo lasi la son tak si ini ta claim bomb lo jitu non ke dam ta ning kan phong bong ta manela MLA tum pencelang lok MLA tum ta SOPD scheme makhata do asi mohamaya lu bangke tuarang bong ke di 50% la ningkan phong bong si ke claim pon tang lo asi non puthot sita non la swat teng sini tum ke rui pon po mane non next la MP election hoda bang ke mane no hok ta tuar jing thang the danang po gari jing thang the danang po la so planning sini tum claim pon bom lo la pen ining sampik la non el tum tim Karbiang long CM Dr. Tuliram Ronghang ke jalin long kora throk homosi jitu homan tora lalangli pacetang pon thek la bangke ining kang sam thek Lakhain Korapon Nilip constituency APHLC candidate Rajesh Tiswa Hemalong BJP lapen Congress party atum APHLC asong long chepa ogdun Pherangke karjo hot nanga chethan duna tengke nilitum BJP along ningkan phododun detta thangnat kaching thor abar sai ave lapen ke Karbia khe akimang hemprek aphan ko anlone kedam tang skema thasitami BJP atum ke non puanta amanganta heman milang lapen ke article 244 e akimang ta pachon chelang lancho ta kalilang songtrok arikachi rongatuma phanta chongthui thudet lang anparda piniarni helege od asong songtrok atum din hajirasi pachong dadrong la ansi kachong thui la hai ning ke jangje ning ki pungsi pini nelitum khea pharman karjap thip asong along chepa ogdunlu
laki APHL se atumle nangke bai kali nilitum ningke hangsi nangki dun puta pherang kya thengno nangche thandun lapenpu nilip APHL si lamjai sarpu semarson kram sapen kaningje pona tengki nonadi hu nilip MSC kilik alongki APHL si haiponvek poputa ningje pon lapenke non nilip arat inglong arlok thoi ke do an karbi do anta non kili ke APHL si pa hainang po athe ke karbi anglong pen ke pa phinai ke nilip henlo athe tarapung borpung arat aphan ningkan prokep an loke do sitami thangnatta towar aphan kerap awi injin so meme puta ningje pon lasini ni sivet ledo nang puta APHL sia longka chingbe dun abang phu sari hoti PS pen jiten rong phar BJP binus rong phar Congress pen ojoy rong pharatu nangche thandun Dun ke dun ni, macam ni dun dia mah dia. Ini nonton la pula sah lang sia, pula bang pula, la pula bang tahu ni je timu cok, macam tipu timu cok, cok ansat lagi. Pula bang ni, pula bang ni je tipu thai di orang mah, dia leh, kan an ni di dun eta, hang ta we, dia leh, angin lu ni. Langlok Swa Hawar along Korganthi constituency Karbi Anglong Autonomous Council XEM Raju Tiswachor Mohila Lapen Self Help Group atum aphan kachetong dam Aroni Phaithong Kep Arni Lakha Kripli Korganthi constituency Karbi Anglong Autonomous Council XEM Raju Tiswachor Langlok Swa Hawar Kahumri dam non nangkeleji MSC Kilik along Puthot Korganthi constituency BJP party candidate Raju Tiswa phan kepa haipon thekji aphan Raju Tiswachor Langlok Swa Hawar Mohila Lapen rong arat atum pen chepachinia jaime dengponsi vote keregamai pedupon laso along Korganthi Mohila President Mina Terangpi Lapen Korganthi Probhari Samili Terangpi Lapen Karbi album actor Prince England Lunsepo Francis Tiso Lapen Abraham Timongatum Lapen penang an BJP along Manpeng Kedotum Chetongdon Mayalong Puthot Langlok Swa Hawar Aradatum BJP party candidate Raju Tiso Phan Puthot Pe Haivek Nang Pupu Pen Chenglok Chethan Chimun Ponsi Pining Karbi Anglong Autonomous Council MSC Kilik along Sitami BJP party candidate Raju Tiso Korganthi constituency penke Haivek Puputa Ong Dong Mohila Atum Pen Ningjepon Lapen Puthot Raju Tiso ke Haiponji Angringdo Samilang Supen Long Morning Ti Karbi Anglong News Haibik ko kasi ikadam tang ako pisani itong parang tami kada sami lang solang tami tekdak na asa basuk do chat atum anta lang sulap lo kasi ning thelo haibik so mangke haibik ko